Kas need asetused, mis meil graafiliselt ees olid, on vastavad ka tõele, et seda ma kohe näeme. Meil skoori avada ja see mäng ära võita, nii et aga näha on, et natukene pallita mäng on vähe olnud, Luts on läbi ja nüüd on väära lüüa. Tuleb ära! Esimese minuti lõpuks Siim Luts, Koonse karjääri teine väära. Kiirelt lähme juhtima! Eesta Tšikistani vastu saab nüüd selle kolmese kaitse liini vahelt Mitrovic ja Tomeigoi Viida vahelt minema ja Leskovic number kobrega liinitsi jalge vahelt sisse. Ja Luts kaks korda väga hästi sättis keha just selle sama number kolme. Kontra peale ka minna, nüüd jookseb temagi tagasi. Ja tuleb Kramaric ette, madalalt viie kasti ette ja nüüd Tomeigoi Viida. Ja millise pankri hüppega nüüd läheb? Taavaniga kokku ka, nüüd on kordusest näha, kui Ragnarit põlve pealt põrkib ja nüüd on seal selline... Ja Aksalu siin. Teile kaasa sai seal mängida ja nüüd Artjom Dimitriev koos Karol Metsaga, kes kaitses ootlikult tuleb ära võtta uuesti oli. Kordusest näeme, et kes see seal oli siis. Baranov ja Klaavan kahekesi, jah? Ruumi on ja tõuseb keskkaitsja kiirelt ülesse. Ja tuleb Berissi soosavalt äravalt läbi ja nüüd on ootlik olukord. Piaccia! Ja ei... Nüüd siin on siis. Aha, värava taga on Ivan Berišić saanud natukene viga, libises vist. Ja jep, kordusest on näha, kuidas ta libises, et seal Parolmets väga sinna kaitseliini sisse ei vaju, aga nüüd on aga nüüd tuli sööd läbi ja sulu seis ikkagi Berišićil. Et meil on see luksus, mida... Nii, ja söödumoment oli ära olnud juba, et see sööd läks Baranov ja teniste vahelt, või läks ta suisa Baranov ja ka Klaav. Kramaric väikse pettega ei anna võimalust Tajo Tõniste praegu pallikaristusasse viie uuesti tuja tšopp ja veel üks kena hüppe. Ja näete, see sama mängi on Klaavani ja Baranovi vahel ja hoiab kogu aeg ennast Ragnar Klaavanist eemale. Ja liigub ja natukene pallile. Jätkuvalt konkurentis, et Celta Vigoga mängimas Kent Varsti. Ja nüüd hästi tuleb! Aga nüüd, kui kordust näeme, Kalinicit ja, tegelikult super tõrje. Jõudis jala liigutusega teha ja teist korda veel, et siin oli Horvaatidel muidugi. Kovacis vahel, nüüd on võimalik ka Horvaatidel kontrasse minna. Berišić on täiesti üksi, teisel pool on Kramaric ka vaba, aga juua tagasi Kallaste teeb tööd tagasi, Klaavan ka. Ja see puude. Taha enda ette, lõpuks ikkagi Luts tuli Berišić markeerima pära vees. Kramaric annab. Roog läheb üksinda müüri. Tomet siis endeldus taha posti. Üle Matjas käidi pea tuleb ja Kalinic on ebakindel. Kalinic oli väravas väga ebakindel. Ja 9 Andrei Kramaric. Me näeme siin kordus seda Kallaste. Sai varba vahele ja siin oli Komeerits väravas, aga väljaku mängijad on kõik samad ja teevad küll seal sooja, aga... Horvaadid varsti teevad paar vahetust. Ootlikult tuleb ka karistusalasse. Horvaadid ootavad, näeme nende tsenderdust veel paremast äärest, vasakust äärest. Aga sisse on tulemas üks kaitsja ja üks pool. Samal ajal murde löök. Vassiljev annab Luts edasi ja suur pall neil. Luts, siin oh, näitab ennast. Vassiljev löö ära, löö ära, löö ära! Kohti Vassiljev on see ära. 2-0 juhime Horvaatia vastu. Palju siis vaja oli? Treviga koos vist. Luts võttis väikese nii-öelda tempo muutuse Vassiljevile. Üks puude, teine puude varbaga posti kõrvale. Proovivad nad ühtemoodi. Eesti oli hea läbi. Ja siis on veel võimalus. Siin on sulu seisu ei ole. Paneme! Siin on kolmas. Sergei Senjov. 11. Koonse värav ja... Levadias olid tema varasemad koduklubid. Ja siin siis korduses. Senjovi värav. Ja Vassiljev. Ja siis tribüüni pealt seda mängu. Ja nüüd on Berišić. Võimalus Ivan Berišićil. Lööb tuleb ära vette ja Meeritsev ette ja veel üks võimalus. Ja nüüd päästab Baranov veel värava joonest ära. Aga... Null on taga veel. Õnneks. Ja jääb ka. Peab jääma. Ja ette posti ja ilusti saab siin joh jala vahele. Kovacic. Meeritsale sülle. Ja Meerits püüab kindlasti. Tatta pall välja. Poolde välja. Ja, mõni mees lööb jalaga... Meerits viskab käega sama kaugele kui mõni mees jalaga. Berišić nüüd sulu seisu ei ole ja Meerits ikka võtab ära.